Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal in kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV channel. Ɛ ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ruac mi ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ bi jɛn bi kɔn liŋɔni ca lat ni wä SPLM-IO, ci kɛn dee ni South Sudan People Defense Force, ala SSPDF ci kɛn kɛ mak. Ɛ jɛn dan banɛ liŋ ni mɛ mɛn ca lat ɛ ni tin kɔn tin lat kɛ ruacni rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kɛ jɛ ruac mɛ go̱r jɛn wä ji̱n mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel di jok ni wä ji̱n go̱r ni wä bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n bä ku subscribe. Banɛ cu wä rɛy lɛr kä mɛn dan ɛn go̱r kɔn ɛ dee kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ. Ɛ go̱r jɛn wä bia mɛn dan cu dee la rɛy wec in wi̱ni mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱p dan ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱th mɛ, ɛ mɛn ca lat, ɛ ram dan ɛn la lɛr la ka lat ŋäc kɔnɛ, you know, ɛ ram mɔ, ɛ ram mɛn cual kɛ Lurey, ɛ kiɛ ram dan ɛn, ɛ mɛn la ruacni SPLM-IO la ka lat ɛ, ɛ jɛn ɛn dan ban liŋ kä jɛ. Ɛ cɛ lat wä nɛnɛ, ɛ jɛn ni, ɛ ci SPLM-IO, ɛ ci kɛn SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force Infantry Brigade ci kɛn ɛ mak, ɛ gua̱a̱th ɛn wä, ɛ kä Western Equatoria kɛnɛ Western Bahr el Ghazal. Ɛn duɔ̱p dan mak kɛ jɛ, kɛ duɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn ni ci SPLM-IO ci kɛn lo̱k ɛn wä tëëkɛ checkpoint mi dee gɛk. Ɛn checkpoint ɛmɔ mi wa dee gɛk ɔ la guäth kɔn tin la gak dee dumni. Ɛ wa ci kum SPLM-IO ci kɛn lo̱k ɛn wä dee kɛn gua̱a̱th mɔ dee kɛn ɛ gɛk ɛnɔ. Ɛ wa gua̱a̱th mɔ, ɛ cu kɛn, ɛ cu ti thi̱n ala ɣöö ci kɛn liŋ. Ɛ ram mi cual kɛ Major General Lul cɛ lat ni wä nɛnɛ, ɛ jɛn SPLM-IO force ci kɛn South Sudan People Defense Force ci kɛn kɛ mak, ɛnɔ kɛ mi luni thaa 7, ɛ mi te minit ni ti 23 AM kɛ run waŋ, ɛ kɛ jɛn, ɛ cäŋ kä 1, ɛ kä pay 11, ɛ la kɛ cäŋ 11, ɛ kɛ cäŋ 11 kä jɛn pay 1 ɛmɛ, ɛnɔ kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mɛn tuɔɔk jɛn ɛ, ɛ jɛn ni kɛ kɔr ni da̱ŋ diɔ̱k, ɛ gua̱a̱th mi mɔ ca kum SPLM-IO ca jiök ɛn ɣöö yɛn, ɛ dee yɛn, ɛ checkpoint te kä Kubri Bɔw kä Nagero County kä Western Equatoria State, ɛ dee yɛn ɛ woc ɛn checkpoint mɔ. Wa cu kɛn ɛ lo̱k, you know, ɛ wa gua̱a̱th dan lo̱k kɛn thi̱n wa ruacni kɛn kɛ South Sudan People Defense Force, ala dee ni South Sudan, you know, ɛ ruac kɛn kɛ jɛ, ɛ kɛ wut mi la general mi cɔali General, ɛ Doctor Paul Nang, you know, kɛn ɛ ram mi mɔ kuäär, ɛ Deputy Lieutenant General Gabriel Duop Lam, you know, mi mɔ la Chief of General Staff kä SPLM-IO. Ɛ kɛn dee ti cu kɛn lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn, ɛ checkpoint bi kɛn woc kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ wa, ɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä, you know. Cu kɛn duɔ̱p mɔ cu kɛn lat, ɛ kä cu kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba checkpoint ba jɛ woc. Ɛnɛ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt kiɛ kɛ kɔr, ɛ kɛ lo̱k, ɛ ji̱ South Sudan People Defense Force lo̱k ɛn ɣöö bikɛ nyieny kɛ kumɛ, mɛ la kumɛ SPLM-IO, you know, wa cu ram dan ɛn, ɛ ala Chief of Defense Force, General Doctor Paul Nang, you know, ɛ cu ram dan la Lieutenant General Gabriel Duop Lam, you know, mi mɔ la Chief of General Staff kä SPLM-IO, cu go̱r nɔ bikɛ ruac. Ɛ mi cikɛ ruac ɔ, ɛ kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ rut in liŋ, wa cukɛ ruac, ɛ cua checkpoint mɔ, cua jɛ ka, cua jɛ woc kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ bak kä kɛ run waŋ kɛ cäŋ dan ca mëë ca checkpoint ca jɛ woc. Ɛ jɛn i̱ cua kä mak SPLM-IO kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ cu ko̱r mɔ cu ri thi̱n, ɛ lat dee Major General Lurey Kɔŋ ruac mɔ, ɛ cɛ SPLM-IO cɛ jɛ guany ɛn ɣöö i̱ tëë kɛ ram ci kɛn näk mi gер motorbike kä, ɛ mi jäl kɛ highway ɛn wi̱ni mi. You know, cu kɛn lat ɛn ɣöö cua ram mɔ, ɛ cua jɛ näk, ɛ kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ, i̱ ca SPLM-IO ci kɛn näk. You know, ɛ ci Lurey cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ ni ti ca liŋ ti ca näk kä ŋuak ko̱r mɔ kiɛn i̱ ca muc kɛ buɔt, ɛn ko̱r ci tuɔɔk, ɛ kɛ thaa 7 mi te 23 AM, ɛ kɛ run waŋ kɛ jɛn Saturday mɛ. Kɛn thilɛ mi ca lat dun ɣöö ca mɛ ca kɛ duec kiɛ ci kumɛ SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ gua̱l gua̱th dan ɛn nyieeny kɛ thi̱n. Ɛ kiɛ gua̱th dan ɛn ci kɛn kɛ rut in liŋ kɛ jɛ. Ɛ ci South Sudan People Defense Force spokesperson kiɛ ram dan ɛn la ruac ɛmɛ, you know, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ cɛ lat ɣöö, ɛ ci kɛn, ɛ ruac kɛn i̱ kɔn SPLM-IO dun ɣöö kɛn kɛ rut in liŋ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ nyɔk gua̱th mi mɛn ca nyɔk lat ɛ wa ca kumɛ SPLM-IO ram dan la ruac, ɛ kɛ ala wut in cual kɛ Lam Paul Gabriel, ɛ ram dan ɛn, ɛ la ruac kä SPLM-IO kiɛ dee ni SPLM-IO. Wa jɛn thil riet mi ca lar, you know, ɛn duɔ̱p ca gɔny kɛ jɛ, wa thil mi ci kɛn lat. Duundɛ ci kumɛ South Sudan kɛ lat ni wä SPLM-IO kɛn itin kɔn tin mak kɛ, tin mak kɛ dee ni tin piny, Salva Kiir Mayardit. Duundɛ kɛn Kumɛ SPLM-IO thil mi ci kɛn ɛ lar thi̱n nɔmɔ. Duno ŋotdɛ kanɛ ni ŋa̱c ɛmɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ mɛn thi̱n jɛn cia liŋ ɔni, you know. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc yɛn ɛn Western Equatoria kɛnɛ Bahr el Ghazal duɔ̱ɔ̱p mi wa tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ in thi̱n. Ɛn kumɛ SPLM-IO dan ɛn ca ku lat ɔ ci gua̱c ɛn walɛ kɛnɛ South Sudan People Defense Force kɛ kui̱ checkpoint ni, checkpoint ca lat kɛ gua̱th mi ci wän wä ba kä wi̱i̱ rɛy wi̱i̱ kä South Sudan ɛn ŋot ɛ kɛn New Year kɛn ben ca lat ɔ dee kä woc. Duŋ nɔ mɛn dan ɛn guic kɛ ɔ dɔ̱ŋ tekɛ diw ɔ kɛn kumɛ mɛn te piny, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛn ɛn ruac kiɛ thil mi ci kɛn lat kɛ mɛn an cɔɔd lat kɛ kumɛ dɛ mɛn la kumɛ SPLM-IO kɛ mɛn ca lat ɔ ci dee ni kɛ ci kɛn SSPDF ci kɛn kɛ mak rɛy dhuaar ɛn wi̱ni mi. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat kɛ kui̱ riɛk mɛ naan cor lat kam ni kiɛn ɛ jɛn dan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Mi tëëk update mi ci ben bɛ jɛ nuŋ yɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn jɛnɛ ala Salva Kiir Mayardit ŋäc yɛn ɛn ɣöö tëëk kɛ ɣöö go̱r solution. Ɛ jɛn mi wä jɛ ni diaal kɛ jɛ tämɛ. Wä ni diaal kɛ mi lat kɛn mal, you know, tëëk kɛ ri kɔ̱kiɛn la̱a̱t kɛn kɛ. Kiɛ dee ni ŋot kɛn kɛ mi ti kɛn gɛ tɛ̈rɛ kam ni kiɛn. Kɛnɛ mi go̱r jɛn ɣöö dee kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Dee kɛn go̱r dee kɛn dee ni kiɛn dee kɛn kɛ jakä ɣöö ci kɛn dee nyieny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee mal dee rɛ kɔl ben kɛ jɛ. Ŋot ɛ tɛm wä kɛn kɛ mi ti kɛ ko̱r, nɔmɔ ɛ kɛl mi bec bec, but kuac kɛ mi naan cɔɔd ɛ la̱t. Ban tin kɔn la̱t kɛ rin bi kɔn liŋ gua̱th tin nhiam, ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn.